My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop news story. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The former vice president of Nigeria, wey be Yemi Osinbajo, with him wife, wey be Dolapo, dem don come celebrate their 34th wedding anniversary on Saturday, November 25th, 2023. And na Osinbajo, na him share this video and pictures on top him Instagram page. I think for me, the icing on the cake. Why? You are going well. I lost energy. The federal government don come promise say dem go make sure and dem go do everything say the movement of people to dey enter inside Nigeria illegally, say dem go stop am, as dem come talk say because dem wan try take secure Nigeria. As dem come yarn say this time around, say those people wey be say dem dey enter Nigeria anyhow with fake document, say e go stop. And na the Minister of Interior, wey be Olubunmi Tunji Ojo, na him come out to come yarn this talk on Saturday, November 25th, 2023. After wey the Ondo State House of Assembly come out to come talk say the Ondo State Governor Rotimi Akeredolu must give out power to the deputy governor, wey be Aiyedatiwa Lucky, say because of the Ondo State governor no well. But President Bola Ahmed Tinubu don come out to come talk say Governor Rotimi Akeredolu remain the governor of Ondo State and nothing fit change am. Some indigenes of Nasarawa State from different 13 local government areas don come do peaceful protest for inside Lafia against the appeal court judgment wey talk say the governor of Nasarawa State, wey be Abdullahi Sule, na him be the winner of the 2023 governorship election wey dem do for inside Nasarawa State. The founder of Mount Zion Faith Ministry, wey be Pastor Mike Bamiloye, don come talk say some women dem dey sabi pretend for inside church like say dem be good people, but when dem reach their house, dem dey very stubborn, rude, and dem no dey even dey submit themselves dey give their husband. As him come yarn say na only God na him go save men. The Redeemed Christian Church of God don come build first intensive care unit, wey be ICU, for Igando Alimosho General Hospital, Lagos State, as dem come give the place the name of their general overseer, wey be Enoch Adeboye, and him wife, wey be Folu. The former governor of Jigawa State, wey him name be Sule Lamido, don come talk say President Bola Ahmed Tinubu administration go drag Nigeria to early grave. Say because the suffering and hardship wey dey happen for inside Nigeria, say e dey increase every day. And he yarn this talk on top the interview wey he get with Daily Trust. The Children and Gender-Based Violence Court, wey dey under the Chief Magistrates Court, wey dey for Awka, Anambra State, don come carry one Reverend Father, wey be Nwaigwe Stephen, take go prison. Say because him force knack kpekus of underage girl, come give the girl belle, come still carry the girl to go hide for inside Benin City, and na there the girl stay come born the pikin. Ogbonge accident don come happen between one truck and one other small bus wey dem dey call mini bus o, and one person kpai for inside this accident, while four other people dem come wunjure well well. And wetin cause this accident na because of overspeed. This gbege happen for inside Ilezik for Lagos State, and na the Lagos State Traffic Management officers dem, wey be LASTMA, na dem come out come post this picture on top their X handle on Saturday, November 25, 2023. Court of Appeal, wey be say e dey for inside Abuja, on Friday, November 24, 2023, don come provoke for Independent National Electoral Commission as dem come talk say because INEC dey play politics of one party, as dem come talk say why INEC go dey support one political party, say because document wey be say dem know say e dey very legal and e dey satisfied, say dem submit am take give INEC, say but INEC no gree take collect the document from one political party. Some students of University of Lagos, wey be UNILAG, don come protest against their school authorities, say because dem close their registration, as dem come talk say because plenty of them never really register and dem no wan face wahala from management. And on Friday, November 24th, 2023, na im dem do this peaceful protest. The National Drug Law Enforcement Agency don come arrest some people wey be say dem organize one drug party wey dem call am Unholy Alliance, as dem carry drugs and some other things dem take enter inside the party, and dem do the party for inside the Berrymis Lodge wey dey for Osogbo, Osun State. Na National Drug Law Enforcement Agency na dem come out to come yarn this talk o, as dem post am on top their X handle on Sunday, November 26, 2023. CCTV camera don come capture one thief wey break window mirror of one car wey dem park jejely near the road. Na so the thief come break the glass, come thief talize something for inside the car. Upon say people and other people dem dey drive dey pass near the road, but the thief no fear at all. E just jejely take break the glass, come thief talize wetin e wan thief. Dem don attack one military armory wey dey for inside Freetown, Sierra Leone capital, on Sunday morning, November 26, 2023, because dem wan try wan collect power from the government wey oyibo dey call coup attempt o. As dem come break one prison wey dey for Pademba, come free all the prisoners dem wey dey there. But the Sierra Leone government come talk o, say their people wey be security agents dem attack back those people dem wey try to attack the armory, as dem come put 24 hours curfew for inside Freetown. And the police officer dem sabi dem. Dem dey open prison. Dem don open Pademba, dem don open Pademba. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.